Herja, hérna, það komið ljós. Það var ljós í ljós sko. En hérna, ljósið er komið. En hvernig hérna, verður framhaldið þannig að það þurfa veðlösa upp? Já, en það er að bæta við sko einum strengi við þetta, 100 metrum við fólk. En samanlagt er þetta orðið 1100 metrum. Komið kílómetri sko, rammasvið sko. Það er alveg sæmilegt. Þannig að þú voru að breyta því á síðunni svo, þetta er ekki 500 metrur. Já, það eru 500, já, þetta eru 11 metrur. Þessi flott að segja þetta séu 1000 metrur. Já, kílómetr. Kílómetr á vír. En hérna... En svo, já, svo þetta setja þennan vír og svo öðrlegis upp í eina... eina rúmu. Skiltu setja þetta hérna. Já, mér. Svona eina kúli hérna. Ertu... Ljósi verður inn í miðinni. En þú samt ekki alveg 100% þessum að takist eða eitthvað, að gera kúl úr þessu eða eitthvað? Eftir... Jú, eitthvað með kúl að vera þetta sko, ég er ekki svo mikla. Hvað er eftir titillinn á verkinu? Það heitir Aðdragandi.